Bw'ogokia chinguru chi'omorero ase ensemo ya Kiabonyoru, abamenyi korwa ase ewodi eyio ime y'ebunge ya Borabu, ekaunti ya Nyamira nigo bagokeire omoroberio bw'ogotongia estima ase ebinyoro biabo. Bakoorokia omogoko obo nigo baakeire mbuya omojumbe obo omosike Patrick Osero ase okobainyora buna enchera eyemo y'ogokeeyia amakong'u akorentwa negesunte. Konya twachandekire pi omosunte, bono atore intwe tweka gati ime aiga ase taiyo tokogenda gochia bono omosunte bwoka igaa gati gati ao okagakia abande babwate chisitima. Angochia koba kobokima riria nabo nachire iga, nyowe nabagire inse. Chingaki chintambe twachandekire buna intwe abang'ina konya ntobwati ase togosia. Konya igo ngwetweka ebituma igo narimera nyamira gose naenda nyaramba korigia nserwe. Esitima gaki abana konya mbari gosoma. Abanto bande tobwate chitinga echi konya echikirete. Tiga mbatebie buna inche omong'ina, ekero nkoruga obokima, nabeka obokima aria, nabeka na amache, inchi gocha, ng'ake etege, mburukanie bionsi ase engencho y'omosunte. Ng'a esitima koyachire netokonye ebinto ebinge, mostly buna chikanisa chiria chire ase ebinyoro aiga, chinyore omorero togotumeka ase ebiombe ase okorandia, naboigo na abanainchi baito bonsi mbanyorire mbanyore omorero. Naboigo nemeremo ende eria omorero ogokora nabo egochia gotokonya. Nabo egotokonya ase ensemo y'ebinyonsi, na nabo tokobeka ekenyonsi iga. Egento kende chitinga nabo tokobeka ang'e iga abang'ina baito iga bagochandeka ase atambe sana, bagenda atambe sana korigia obosie. Twensi otokoreire amang'ana amaya, naende bono chitinga nkonyora tore igaa ase togoserwa. Lakini rero Ndoche ng'a oborabu bwaikire mpaka esitima ndigeretie eposti eteneine iga iga egosona mwane, nkoiraneria ng'a mbuya mono omochumba oito Naomi. Bono tori gochia korokwa Naomi, bono kwabeire omochumba okorokwa Patrick Osero, nonya na esimi konya yantugutete nyomba, rero oo nka ngochachi inde. Gaki nairaneirie mbuya mono ase omochumba anyarire koba agotoinyora iga iga, twabeire tokoba one omosunte kera ekero na kera engaki, lakini Nyasaye oria omokunire naende anyarire koba agotoretera esitima tonyare koba tokorora, Nyasaye tiga amosesenie naende amosesenie. naende amomentere. Igo ngokwana iga, omwesimigwa Osero, mbuya mono sana. Gwakorire egasi enene. Gese Nyamira county echaka, ntwanya konyora mwesimigwa onde otokoreire egento buna eke aba omwesimigwa atokoreire omwesimigwa Osero. Abanto baminto, moroche egekone igaa? Abang'ina ng'ai bare baiririate? Abagaka ng'ai bare babugie ebichuria? Omwesimigwa okorire egekone.